Ya ini dulur lagi menghidupkan genset ini. Ini gensetnya kecil dulur. Ini susah sekali dulur. Nah, udah hidup dulur. Ini dinaikkan listriknya dulur. Ya lanjut kita ke tempat cek sound. Ya ini dulur kru dari SR Audio. Nah ini panel buatan sendiri nih. Ini powernya Umbro semua ini. Umbro horek pokoknya. Ini 15 in ini boxnya model Dynacord. Ini speakernya B5. Lah ini box Kubo. Speakernya ini asli. Dan ini line array-nya 10 in. Ini penampakan dari jauh. Nah ini mixernya pakai asli ini. Tuh. Asli AX8N. Aksesorisnya ini equalizernya pakai asli juga. Efeknya Alesis.
Jajal. Jajal wis to. Lagi cek sound. Aktif kene lho, Ren. Aktif nang omah kowe. Gensetnya loncat-loncat. Aktif nang omah kowe. Yo mau ditagi. Udah cacak ya. Terus jan Pak. Kan RT ya.